Halo semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ayyama khairan li 'ibadihi as-salihin wa ja'ala fi qulubi al-mu'minina bahjatan lis-surur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadatan yu'idduha bi ridwanihi al-ridwan. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرفعه البرية الكبرى. اللهم صل وسلم وكرم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى: وأنذر في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وقال تعالى أيضا: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Kaum muslimin jamaah salat Jumat Masjidul Amin yang mana kita senantiasa diberikan curah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menurunkan satu perintah jika sekiranya perintah itu tidak ada hikmah atau manfaat bagi yang melakukannya. Apapun yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita, sudah pasti perintah itu ada hikmah atau manfaat bagi yang melakukannya. Seperti apa? Misalnya haji dan kurban contohnya. Apa hikmah dibalik perintah lewat pelaksanaan ibadah haji dan kurban? Kaum muslimin rahimahumullah, sedikitnya ada 3 hikmah yang kita bisa ambil dari adanya pelaksanaan haji dan kurban. Pertama, lewat pelaksanaan haji dan kurban diharapkan tumbuh dalam diri kita ruh talbiyah. Apa itu ruh talbiyah? Semangat untuk memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Dan di dunia ini panggilan Allah Subhanahu wa taala kepada kita itu ada 3. Pertama, panggilan Allah kepada kita lewat muadzin yang disebut dengan azan. Kalau yang kedua, panggilan Allah kepada kita lewat Nabi Ibrahim yang disebut dengan haji. Lalu yang ketiga, panggilan Allah kepada kita lewat malaikat Israel yaitu disebut dengan maut atau kematian. Terhadap 3 panggilan ini kita harus respect, semangat untuk menunaikannya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam Al-Qur'an, "Innama kana qaulal mu'minin." Sesungguhnya jawaban ucapan orang yang beriman, "Idza du'u ila Allahi wa rasulih." Apabila mereka disuruh dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, ayyaqul, mereka berkata, "Sami'na wa ata'na." Kami dengar ya Allah seruanmu, kami dengar ya Allah panggilanmu. Wa ata'na, dan kami pun patuh taat terhadap perintahmu ya Allah. Kaum muslimin rahimahumullah, kalau sikap kita sudah demikian terhadap semua panggilan Allah Subhanahu wa taala, insya Allah kebahagiaan
akan kita rasakan dan kita nikmati. Itulah Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam Al-Qur'an, ulaika humul muflihun. Kaum muslimin rahimakumullah. Lalu hikmah yang kedua dari adanya pelaksanaan haji dan kurban, diharapkan tumbuh dalam diri kita ruhul ibadah, lil ibadah. Apa itu ruhul ibadah? Ibadah ialah al-mahabbatu ma'al khudu'i wa qiyadul ubudiyah. Ibadah itu ialah kecintaan yang disertai dengan ketaatan ataupun kepatuhan. Dan ini juga yang menjadi misi tujuan Allah Subhanahu wa taala ciptakan kita di atas permukaan bumi ini. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam firman-Nya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Kaum muslimin rahimakumullah. Kalau kita lihat konteks ayat ini, ternyata hidup itu perjuangan, hidup itu pengorbanan, hidup itu pengabdian, yang semuanya itu akan bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala jika dilaksanakan penuh dengan semangat dan keikhlasan kepadanya. Kaum muslimin rahimakumullah. Kemudian hikmah yang ketiga dari adanya pelaksanaan haji dan kurban, diharapkan tumbuh dalam diri kita ruh tanbiyah. Apa itu ruh tanbiyah? Semangat tumbuhnya dari jiwa kita akan semangat jihad kepada Allah Subhanahu wa taala, baik tenaga, harta, hatta jiwa kita sekalipun. Sebagai mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wajahidu fi sabilillahi wa amwalikum fi sabilillah." Kaum muslimin rahimakumullah. Inilah tiga hikmah yang bisa kita ambil hikmahnya, kita jadikan sebagai pelajaran, kemudian kita terapkan dalam kehidupan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba yang senantiasa patuh, taat, semangat dalam melaksanakan semua perintahnya. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Taqabbal minna wa lakum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. واجعل هذا من البلاد المطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع الرضا. اللهم
وأن الغنى والبلاء والوطن والزنا والزلازل والمحن والمخدرات وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلاد المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم